zadanie pytania proszę pana posła Jerzego Schmidta, Prawo i Sprawiedliwość. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, skala 4 milionów pozwów, które e-sąd przekazał do dłużników i jak pan minister był łaskaw powiedzieć, 3% wniosło sprzeciw w stosunku do tego, ale te 3% to jest 120 000, więc skala zjawiska jest ogromna, a tym bardziej myślę, że skala tych, którzy nie wnieśli sprzeciwu, bo nie mieli na to szansy, a zostały z nich ściągnięte pieniądze, często wbrew prawu, podejrzewam, że to jest znacznie więcej, więc naprawdę możemy pewnie mówić o kilkuset tysiącach osób, które zostały pokrzywdzone, a być może, mówiąc wprost, okradzione przez nieuczciwych wierzycieli, a może nawet niewierzycieli, bo może te osoby czy te firmy nie były w ogóle wierzycielami w stosunku do tych osób. A więc zgoda. Natomiast jest jeszcze jeden problem, o który chciałbym się zwrócić do wnioskodawców. Czy jest możliwość wprowadzenia trybu, pewnie nie w kodeksie, bo to nie jest właściwe miejsce, ale być może trzeba odrębną ustawę, która umożliwi dochodzenie tym osób, które zostały poszkodowane, swojej krzywdy. Bo dzisiaj de facto, jakbyśmy spojrzeli pod względem czystego prawa, rzeczywiście jest tak, że zapadły wyroki, że wszystko jest już prawomocne i nic nie można zrobić. Tak? Pieniądze zostały ściągnięte od często ludzi bardzo ubogich, może niezbyt wielkie, kilkaset złotych, czy 1000, czy 2, ale znaczące dla ich budżetów domowych, a tak naprawdę już dzisiaj wszyscy bezradnie rozkładają ręce, że w tej sytuacji nic nie można zrobić. Być może trzeba zastanowić się nad mechanizmem, nad rozwiązaniem prawnym, który umożliwi dochodzenie tym osobom, których w sposób wbrew prawu ściągnięto pieniądze. Bardzo proszę o rozważenie również takiej możliwości w trakcie prac nad projektem.